Karena waktu Yesus tidur, dia ngorok. Ini manusia biasa kayak kita, butuh tidur. Ini bukan Tuhan. Halo? Di tempat lain Yesus melakukan mujizat, kayaknya ini Tuhan. Halo? Besoknya Yesus makan dengan lahap. Ini manusia biasa kayak kita. Cara makannya sama dengan kita. Makanan favoritnya sama dengan kita. Ini bukan Tuhan. Ini manusia biasa. Pendeta ini menerangkan dengan gamblang di dalam gereja jika Yesus bukan Tuhan karena tidur ngorok.